Октябрьская 19 бастакы корпус олохтоохторо бу площадка үлэҕэ киирбитинэн наһаа үөрдүбүт. Оҕолорбут оонньуур сирдэрэ кэҥээн, уонна массыыналарбытыгар парковка эҥин баар буолбута кэҥээбитэ наһаа үчүгэй. Туппут дьоннорго уонна улууспут администрациятыгар махтанабыт. Бүгүн холобура үрдээх үчүгэй эмиэ кэрэ күн буолла биһиги Чурапчыбыт нэһилиэгэр. Ол курдук Тысяча дворов на Дальнем Востоке диэн федеральнай программанан биһиги икки бу уопсай дьиэлэр двордарыгар үп-харчы ылар ситиспиппит, онтуйбут открытиета буолла. Иннэ биһиги оҕолорбут олорор өттөн оҕолорбутугар анаан ити олорор дьиэлэрин таһыгар детскай площадкалары оҥордубут. Уонна бу олохтоохторбут массыыналарын уурар эмиэ парковочнай миэстэлэрин кэҥэттибит. Оннуттан уопсайынан бу кэнники кэмнэргэ биһиги салалтабыт үрдээх тупсаҕай общественнай пространстволары оҥорорго внимание уураллар. Ол иһин буоллаҕына ити комфортная среда диэн ити тысяча дворов да буоллун, ППМИ программатын сквердэр, ити уличное освещение оҥороһун буоллун, ити барыта дьон-сэргэ туһугар аналлаах туохта программалар. Киһи үчүгэй кэрэни көрдөҕүнэ үлэлииригэр, хамныырыгар, олороругар үрдээх үчүгэй буолар. Оннуттан биһиги бу правительство российскай уонна бу республикабыт правительствотын нөҥүө көмөнөн бары бииргэ үлэлээн, хамнаан ити курдуктары оҥорон дьоммутугар сиргэбитигэр бэлэхтии сылдьабыт. Биһи Чурапчыбыт нэһилиэгэр бу кэккэ кэнники сылларга олуһун диэн тубуста. Ол курдук биһиги арааһынай программаларга кыттаммыт нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ олоҕо тупсарыгар оттон үлэлии үлэни-хамнаһы ыытабыт. Ол курдук оттон федеральнайга этэр буоллахпына биһиэхэ нэһилиэги газификациялааһын диэҥҥэ нэһилиэкпит үгүс аҥаара барыта гааска холбонно, билигин школа интернатара хаалла. Ити үлэ дальше барара оттон саарбаах бу эһиилги сылга школа интернат ол кэнниттэн кэлэр сылларга Чурапчы нэһилиэгэ гааска барыта холбонуохтаах. Оннуттан биһиэхэ асфальтирование бу федеральнай суолга Чурапчы нэһилиэгэр дылы Бэстэ Нижнэй Бэстээхтэн суолбут кэлэн турар. Былырыын иннигинэ гынаммыт биһиэхэ барарбытыгар кэлэрбитигэр эмиэ олуһун диэн туһалаах буолла. Оннуттан образование систиэмэтигэр биһиги эмиэ федеральнай үптэн хаччытталаммыт икки улахан таас дьиэ детсадтары тутуу буолла. Ол иннинэ гимназия оскуолата биһиэхэ эмиэ таас үрдэ үчүгэй хаачыстыбалаах оскуола киирбитэ. Инньэ гынан билигин оҕолорбут бу детсадка оскуола сылдьалларыгар барытыгар үрдэ үчүгэй эти үөрэх ылаллара барытын ситиһэ олоробут. Оннуттан бу здравоохранение киинигэр буолла биһиэхэ иккис уочараттаах эмиэттэн таас балыыһабыт эһиилги сылга саҕатыгар киирээри бэлэмнэнэ турар. Билигин тутуу үлэтэ основной барыта бүттэ. Оборудованиеларын монтажтаатахтарына сыл саҕатыгар эмиэ үлэҕэ киирэммит бу дьоммут-сэргэбит доруобуйаларынан доруобуйалара бөҕөх буоларыгар үрдэ улахан көмө дии саныыбыт. Оннуттан биһиги республиканскай программаларга эмиэ үрдээх элбэххэ кыттабыт. Үрдэ элбэх биһи уопсай дьон-сэргэ сылдьар сирин тупсарарга үлэ-хамнас барар. Ол курдук асфальтирование бэйэбит нэһилиэкпит иһигэр республикаттан үп харчыламмыт ити оҥордубут эһиилги сылга эмиэ асфальт ууруохтаахпыт. Уонна уличное освещение, летний водопровод курдуктары биһиги сыллата оҥоро турабыт. Онтон бэйэбит бу Чурапчы дьоммут-сэргэбит эмиэ үрдээн итиннэ активнайдык кыттар, софинансирование да буоллун, субботниктар да буоллуннар, оннуттан бэйэлэрин баҕа санааларын ити этии да быһыытынан киллэрэллэригэр биһиги активнай дьоннорбутугар махтанабыт. Түгүрдү бары бииргэ үлэлээтэхпинэ, хамнаатахпына, Чурапчы нэһилиэгэ, оройуона, республика, бүтүн Россия барыта сайдан, биһиги кэлэр көлүөнэ оҕолорбут, көлүөнэ дьоннорбут кэлэр ыччаттарбыт үрдэ үчүгэй олоххо олоруохтара диэммит эрэллээхпит.